Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yom, los yog tsoom mloog sawv daws nawb. Hnub no kuv kuj yog yuav los hais ib zaj dab neeg ua kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog nyob rau hnub no. Uas yog thawj thawj zaug kuv kuj tsis tau hais dua thiab, tiam sis hnub no kuv yuav los muab ib zaj dab neeg, zaj dab neeg no yog uas zaj dab neeg Nplog, los hais ua kev lom zem rau peb tau mloog laug lub caij lub nyoog kom txhob ntev ntev yom. Leej twg ho xav tias yuav mus liaj mus teb no los mus liaj mus teb los ib chim tsaus ntuj mam li mloog. Leej twg ho xav tias hnub no kuj los nag xuj xuav thiab, yuav koom kuv zaj dab neeg no mloog no los kuj nrog kuv koom tau. Peb mloog thaum pib mus txog thaum xaus seb nws puas muaj kev lom zem li cas. Tsuas yog hais ua si ua kev lom zem xwb. Yog li ntawd, thaum ub kuj muaj ib tug tub ntsuag. Tus tub ntsuag no mas nws niam nws txiv kuj tuag tag, tseg nws nyob ib leeg xwb. Tsis paub tias yog ua cas nws ho tsis nrog niam hlob txiv ntxawm nyob los yog nrog kwv tij sawv daws nyob. Mas nws kuj loj lawm tiam sis mas nws kuj ho nyob nws ib leeg ho tsis nrog kwv nrog tij nyob. Ces txom txom nyem, lub vaj tse ces yeej khoob vaj khoob vus, saud ces yog vov nqeeb xwb. Nplog mas yeej yog lub nyuam tsev lawj thiab tiam sis yeej yog pua nruab nkaus xwb. Tus tub hluas no nws kuj nyob nyob ntev, hnub nyoog nyob li ntawm 24 rau 25 lub xyoo lawm, nws kuj ho tsis muaj poj niam li, vim rau qhov tias nws kuj txom txom nyem. Nws lub neej ces tsuas yog ua liaj ua teb, khwv noj khwv haus hauv nruab liaj nruab teb xwb, tsis muaj qaib muaj npua los yog tsis muaj nyiaj muaj txiaj li. Yuav noj nqaij nas nqaij noog ces tsuas yog mus nrhiav tom hav zoov tua nas tua noog noj los yog cuab yej cuab ntxiab xwb. Yog li ntawd nws nyob nyob, nws kuj xav tau tias laus lawm, tsam yus ho tsis muaj tub muaj ki, tsis muaj xwb xaim li luag hais, yuav laus dawb laus do, tsis muaj me tub me nyuam, tsis muaj poj niam me nyuam. Yog li ntawd nws thiaj tau khwv tau ib lub tswv yim zoo, nws thiaj tau hais rau sawv daws hais tias ntshe nws yuav nrhiav poj niam. Tiam sis hauv lub zej lub zos hauv cov niam txiv pej xeem nruab zej nrog los yog ib puag ncig ntawd, sawv daws yeej tsis pub lawv tej ntxhais tham thiab tsis pub lawv tej ntxhais yuav, vim tias ntshai tsam nws txom nyem, ntshaw luag noj luag hnav, tsis muaj noj muaj hnav li lub teb lub chaw, ces lawv yeej tsis pub tham thiab tsis pub yuav li. Yog li ntawd tus tub ntsuag no nws thiaj khwv tau ib lub tswv yim zoo. Nws kuj xav tias nws yuav mus tua nas, niaj hnub tua nas tua noog kom tau ntau ntau nqa ua nws ua nrees los seb lawv ho puas kam lawv tej tub tej ntxhais rau yuav. Tshaj plaws yog tus xeev laus uas yog tus tswv zos ntawm no, muaj ib tug ntxhais ntxawm zoo nkauj thiab nws kuj nyiam heev li, tsis muaj rab peev xwm yuav yuav tau. Nws thiaj li, tus xeev laus los yog tus tswv zos ntawm no, nws kuj yog nyob rau tom, nyob rau ntawm ntug zos uas lub ncauj ke yuav mus liaj mus teb. Tus tub ntsuag no nws kuj nyob rau tom plawv zos, yuav mus liaj mus teb nrhiav noj nrhiav haus kuj yog tuaj phaj rau ntawm tus tswv zos no lub qhov rooj mam li mus xwb. Yog li yawg kuj niaj hnub mus tua nas, yawg mus tua tau ib tug los yawg kuj tsis noj, nqa los kom tus tswv zos no pom tias tua tau ib tug. Ib chim tsis noj thiab rov qab mus tua tau ib tug ces yawg nqa ob tug los lawm, fiav suj si los. Tag kis nqa rov mus thiab tua tau ib tug ces yog peb tug, yog tua tau ob tug ces nqa plaub tug los, fiav suj si los li ntawd. Tus twg yog tias ntev lawm zoo li yuav lwj, yawg mam li muab ua noj xwb. Ces ub Xeev Laus kuj pom tau hais tias tus tub no mam heev, ces zej zog sawv daws kuj hu ua niag tub ntsuag mam nas, vim rau qhov tias sawv daws mus kuj tsis tshua tua laib, ua cas nws mus zaum twg yeej nqa ua nrws ua nrees los xwb. Qhov tseeb tiag lawm nws kuj tua tsis laib npaum ntawd thiab, tiam sis mas nws yeej tsis noj li, ces muab cov niag qub nqa mus nqa los ua nrws ua nrees xwb. Ces lawv kuj nkag siab hais tias yog tua laib ntau heev. Yog li ntawd, nws tswv zos no kuj tau hais rau nws poj niam hais tias, Koj niam, kuv lam hais ib los rau koj seb koj ho puas xav li kuv xav. Yog koj xav li kuv xav thiab no, muab ib niag ntxhais ntxawm no rau niag tub ntsuag ntawd ua poj niam, tso nws los yug wb, vim rau qhov tias nws mam nas heev. Nws mus tua nas thaum twg ces yeej laib ob tug peb tug los yog plaub tug tsib tug tas li xwb. Yog los ua vauv ntshe wb nqaij nas yuav noj tsis khaj li los koj niam lauj. Nws leej niam kuj teb hais tias, Koj txiv, koj yog txiv koj twb xav tau yog lawm ces ua li koj hais xwb, nyob ntawm koj pom zoo xwb mas. Koj twb yog ib tug tswv zos thiab, koj hais tias kam ces kam xwb, kuv yog poj niam, kuv txawm yuav kam los koj yog txiv koj tsis kam ces yeej tsis tau. Koj ho pom zoo li ntawd los cia ib tug ntxhais yuav los yuav. Ces ub, niag leej niam no kuj mus hais rau tias, Me tub, saib koj los txom nyem thiab koj yuav tsis tau poj niam ces cia koj mus yuav tus ntxhais ntxawm los koj poj niam tso, koj mus nrog wb nyob ua ib tug vauv. Ub, thaum tus tub no hnov li no, nws kuj xav tau tias raws li nws lub hom phiaj lawm ntag. Nws kuj tau zoo siab thiab teb rau niam tais no hais tias, Ua li ntawd los ua, vim hais tias nws yeej txom nyem thiab tsis muaj nyiaj yuav yuav poj niam li. Yog nws ua niam hais li ntawd, ces yuav los yuav. Ces tus ob niam txiv Xeev Laus no kuj tau muab nkawd txis coj los ua niam txiv ua txij ua nkawm. Ub, nkawd nyob nyob tau ob peb hnub xwb, tus vauv no kuj xav tau hais tias yuav rov qab mus tua nas, vim rau qhov tias lawv yuav kuv ua lawv tus vauv no vim yog lawv twb pom tau tias kuv yeej tua tau nas lawv thiaj yuav, yuav tau mus tua kom tau nas rau lawv noj, lawv thiaj ntseeg tau hais tias yog muaj tiag. Thiab nws mus yos yos nws yeej pom ib lub kwj ha mas yog nas teb teb pob tsawb heev. Nws yeej tseg lub kwj ha ntawd, thaum twg nws muaj poj niam los yog raws li nws lub hom phiaj lawm nws mam li mus tua cov nas ntawd los rau lawv noj kom txhob poob ntsej muag. Yawg thiaj li tau mus zov cov pob tsawb pem lub kwj ha uas yawg mus niaj hnub pom yawg yeej tsis tua ntawd. Kuj raws li lub siab xav thiab yawg kuj tua tau ib tug. Sawv ntxov yawg mus tua laib ib tug los, los txog nws kuj tias, Vauv tua puas laib nas? Nws kuj muab ib tug pov nrog poog tias, Laib. Nws tias, Vauv zoo siab kawg, koj tua laib nas lawm tiag tiag. Tiam sis hnub no lig lawm peb twb npaj lawv mus liaj mus teb lawm ces noj tshais tso, muab cev ces peb mam ua hmo. Lawv thiaj li tau noj tshais thiab mus ua hauj lwm ib hnub tsaus ntuj los yog ua teb ib hnub tsaus ntuj. Tav caij 4 moo tsaus ntuj ntawd yawg kuj rov qab yuav mus zov nas. Yawg hais rau yawg tus poj niam tias, Koj niam, kuv yuav rov qab mus zov nas dua, tso nej mam li npaj de zaub noj zaub npua ua ntej ib pliag kuv mam li qab los na. Yog li ntawd niam tais thiaj teb hais tias, Vauv, sab sab thiab tsis mus lawm, koj twb tua tau ib tug tag kis no lawm ces noj tus ntawd xwb, thiab koj mus tsam peb ho muab noj tag lawm. Vauv tias, Niam tais, kav tsij ua rau nej noj, kuv yuav mus tua nas dua. Thaum kuv nyob kuv ib leeg ces nqaij nas kuv noj noj dhuav tag lawm, kuv tsis noj lawm. Es kav tsij ua rau nej noj txhob tseg os. Muaj zaub kuv noj zaub xwb, zaub thiaj noj tsis dhuav. Yog li ntawd tus vauv kuj mus lawm, lawv kuj poj niam txiv tub kuj npaj de zaub noj zaub npua, lawv kuj los tsev. Thaum los txog tsev leej niam kuj tau muab tus nas ntawd coj los plhov tsuag tsuag dob plaub zoo zoo thiab plhov tib tug daj rhuv tseev tsuag tsuag. Nws muab tus qws txob coj los tsoo saum lub log cam, pob txha ub no ntsoog mos nyoos, mam li muab rab riam coj los ntom mos mos, ces rau nyuag txuj lom, nyuag qij nyuag do, nyuag zaub txhwb, nyuag hoom nyuag hiam, nyuag kua txob loj kua txob me txhij txhua rau, thiab muab ncu rau hauv lub lauj kaub av. Lub lauj kaub av no peb nyiam hu ua lub lauj kaub poj ntsuam. Lub lauj kaub poj ntsuam no mas lub taub hau, lub hau los yog lub ncauj saum no mas qhaws zog, hauv mas su loj zog zoo nkaus lub lauj kaub plab qaib. Muab ncu rau hauv kuj rauv taws luj liav luj liav rau cheeb tsam li ib nyuag xuab moos. Kuj tav caij noj hmo lawm thiab, cheeb tsam li uas 6 moos tsaus ntuj. Nws leej niam thiaj tias, Ntxhais, los muab los rau mov rau koj txiv peb noj ua ntej, nqaij nas los siav lawm thiab. Ib pliag vauv los no vauv mam noj tom qab. Sab sab thiab yuav pw. Nws ntxhais thiaj li los muab cov nqaij cov mov rau tsuag tsuag rau lawv noj. Lawv noj ces noj qhua lub txiv los noj qhua rau leej niam, niam los qhuas rau txiv hais tias, Koj niam, qab tiag tiag. Leej niam kuj tias, Koj txiv, qab tiag tiag, yeej qab tiag tiag lauj no lauj. Ces leej txiv kuj hais rau leej niam hais tias, Koj niam na, kuv twb hais koj lawm, kom yuav tus vauv no mas thiaj tau nqaij nas noj. Koj hais puas yog? Zaum no tau noj nqaij nas thawj thawj zaug uas vauv tua los rau peb noj lawm tiag. Qab tiag tiag. Noj me kuj qab me, noj ntau qab ua phab ua pheev li lawm. Koj niam na, tseg ob diav, ib pliag kuv tus me vauv los, tus me vauv ho tau noj. Yog li ntawd lawv kuj tseg tau ob hauv diav nyob rau hauv lub qab lauj kaub. Lawv kuj noj tsau thiab zoo siab hlwb hlo mus pw lawm. Ib pliag 8 moos Tsaus ntuj ntawd xwb vauv kuj los tig tig tawg toog los txog thiab kuj los txog tsev. Ces leej niam uas tsis tau tsaug zog, tus ntxhais thiab leej txiv kuj yog tsaug zog ua qaj qaug nyom lawm, ces leej niam kuj tseem tsis tau tsaug zog. Leej niam tias, Me vauv, koj twb los lawm los? Vauv tias, Los lawm. Koj tua puas tau nas thiab? Vauv tias, Tua tau ib tug nyuag xwb. Leej niam tias, Yog li ntawd ces tseg tau ob diav nqaij nas rau hauv ko, muab rau koj noj na. Vauv tias, Niam, puag ta kuv twb hais rau nej tias kom noj kom tag, txhob tseg no ne. Tseem tseg thiab kuv ces thaum kuv nyob kuv ib leeg ces kuv noj noj nqaij nas dhuav tas lawm os. Saib puas muaj nyuag kees zaub tsuag tej kuv lam noj nyuag kees nyuag zaub tsuag ntsis kua txob xwb zoo lawm mas. Nws leej niam kuj teb tias, Zaub tsuag tshuav kawg. Ub, yawg muab rau tsawg tsuag mov rau hais kiag zaub tsuag, taig kua txob ciam npoos rau. Tiam sis qhov tseeb tiag, yawg nyob thaum yawg ib leeg los yawg kuj txom txom nyem, kuj tsis muaj noj. Noj nqaij nas tsuas yog muab coj los ua kua haus, ib tug no kuj noj ob peb hnub noj tsis txaus. Qhov yawg coj los ua tib zoo ua qab qab li niam tais ua, yawg kuj tsis tau noj dua thiab. Zaum no yawg kuj noj ua dog ua dig, yawg kuj noj qhuas noj qhuas hais tias, Ub, zaub tham mab xaj ntsw kua txob mas qab tiag tiag. Thiab nws thiaj li muaj ua vitamin npa nploos rau yus lub cev zoo. Kuj ua txuj noj qhuas noj qhuas li ntawd. Tiam sis qhov tseeb tiag, nqaij nas nws yeej noj tsis tau txaus, nws lam dag li ntawd kom tau poj niam thiab xwb. Yog li ntawd yawg kuj noj noj tsau nyob nyog ces yawg kuj ntxuav tes ntxuav taw mus pw lawm. Thaum ntawd yawg kuj mus pw tau li 15 los yog 20 nas this xwb, yawg kuj maj mam ua nchiam taw rov qab los, yuav rov qab los nyiag noj cov nqaij nas ntawd dua. Yawg thiaj li maj mam ke los ke saib qab tsam lawv ho hnov los yog lawv ho sawv tso zis tej los pom. Yawg maj mam ua nchiam taw mas ib yam li cov miv uas nyiag nqaij noj suam txee ntag. Yawg los txog, yawg dawj loo ib thooj mov nplaum sov so. Nplog no mas nplog tsis noj mov txias, nplog yeej noj mov sov nkaus xwb, nws kuj muab cov mov nplaum qhaub kaij tsw tsw has cub kiag lwm thib ob sov so cia thiab. Yawg dawj loo ib thooj loj tsawv coj los qhib plho lauj kaub ntag. Yawg maj mam ntsw thiab ntsaws loo rau pog tom hniav puas, maj mam noj maj mam nqos, qab tiag tiag li lauj. Yawg kuj tsa tsa tes tias ib kawg, tiam sis qhov tseeb thaum yawg noj thawj npag ntawd kuj tsis luaj twg, yawg noj npaj tom qab uas nyiag nqaij nas noj. Yawg nqos mov pas twg mas yeej yog nrov qoom no thiab hnov kub lub lub tas li xwb ntag. Yog ua cas tub sab noj es yuav mus nrov ua luaj li, nqos pas twg los nrov tag li ntag. Ub, yawg kuj noj noj mov los tas, kuj tsau plab lawm thiab, plab nruj nreem xwb ntag, khob mas nrov tauj cuag khob tawv nyuj lawm xwb ntag. Yawg mam li, ub, zoo li pheej qab, yim noj yim qab li lawm tiag tiag. Yawg thiaj li tau cev yawg sab tes pem, kaus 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 coj los yaim, pheej qab ua luaj. Ces peb tug mus kaus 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 tod kaus kaus tod yaim, pheej tseem qab thiab. Kaus kaus ib pliag rho ob tug, ob tug mus kaus kaus tod kaus tod los yaim los qab ua luaj. Pliag tas lawm rho ib tug, kaus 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 yaim kaus kaus yaim, ua ua tes liab ploog sawv ntshav, liab ploog yuav paim ntshav li, tes rhiab tag. Ub, zoo li tsis tshua qab lawm, yawg cev nplaig mus yaim na. Khoov cev nplaig yaim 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 dub ntug tas. Zoo li tsis qab lawm thiab. Muab lub lauj kaub nqa loo li yuav ntoo kaus mom, ces nyob hauv no yaim rau saud. Yaim thiab yaim, yaim thiab yaim, yaim thiab yaim ces tseem tsij taub hau rau. Ub, lub lauj kaub kuj loj tsawv thiab, muab kiv mus kiv los, kiv mus kiv los, yaim mus yaim los ua cas taub hau nrov nplhum rau lawm ntag. Ub, plam plaws rau hauv lawm ntag lauj. Yawg tseem rho lauj kaub kiv mus kiv los yaim mus yaim los, zoo nkaus li lub lauj kaub plab qaib no mas, thaum yawg muab looj laib taub hau mas zoo nkaus cov tas npluaj ntoo lub kaus mom tas npluaj lawm ntag. Kiv mus kiv los tag, yaim mus yaim los ib pliag ub ua cas tsis qab lawm. Thau taub hau, thau tsis tau, thau tsis tau lawm lauj. Ub, zaum no ua cas thau tsis tau lawm, xa xa hws npliag nplaws lawm ntag, tsis tau. Yawg tseem xav tias ua, ua cas pag tag twb nkag laib na, tsam no yuav thau thau xa tawm hws lug ho pob ntseg liab tag ho tsis tau ne. Yawg tseem hu tib tug nyuag poj nrees rau ntxawm hais tias, Koj niam, koj niam, xav tab kuv. Poj niam kuj tias, Ua cas na, pheej yuav hu luj le li luag tej tsaug tsaug zog na, yuav ua dab tsi? Yawg tseem teb tias, Lauj kaub daig taub hau. Ub, yus dawj yus me. Tus dawj dawj tsis tau, lauj kaub daig taub hau. Ub, tias, Xuas qhov twg tawv tawv, coj mus tsoo qhov ntawd los mas, luag tej tsaug tsaug zog nkees nkees sawv lawm. Ub, piav yees tom tag ntag, ib sab tuav lauj kaub ho ib sab cev tes yos ntag, ib sab mas tuav rawv lauj kaub zoo nkaus li cov tas npluaj tuav rawv lub maiv vij na yuav tshuab ntawd. Yawg tseem pais xuas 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 tau yim txiv lub taub hau vim yog tsaus ntuj heev. Xuas xuas tawv tawv yawg tib pam thawj tag nrho zog rau yim txiv lub taub hau. Yim txiv hnov nruab dab ntub ces nrov nthooj taub hau nrov miaub ho tawm txim liab vog zoo nkaus lawv cauj hlau. Yawg txiv ces tua phov rau nraum zoov tsis muaj ob muaj peb li. Hais tias, Koj niam, sawv pab, xob tua kuv lawm lauj. Leej niam sawv kem kaus laus kem kaus laus los, Koj niam, tsuag tsuag pab, xob tua lawm, xyuas seb zoo kuv taub hau ntsoog tag li lawm, hnub qub ya tav toj las ya zas li lawm xwb. Hnub qub mas ya liab vog mus nkaus li cauj hlau xwb ntshe taub hau tawg tag lawm lauj koj niam lauj. Tuaj saib seb yuav ua cas. Niam ntxhais kuj hnov thiab, ob niam tub sawv los taws teeb, mam kab teeb saib no niag vauv piav yees tom tag ntoo rawv lauj kaub zoo nkaus li cov tas npluaj uas ntoo cov kua muam tas npluaj ntawd piav yees tom tag. Niag ntxhais tias, Niam, ntshe yog koj niag vauv xwb pob. Niag niam tias, Vauv, puas yog koj tsoo koj txiv taub hau na? Vauv teb tias, Yog kawg, twb yog lauj kaub daig taub hau. Ub, mas tias, Koj txiv, yog vauv xwb os. Txiv mam tias, Koj niam, yog ntawd ces tuaj tuav kuv tes mus pw lauj. Sab dhau heev lawm, hnov nrov thooj li lawv tua nyuj xwb ces kuv ntuj teb kiv pes lees xwb, sab dhau heev lawm, los tuav kuv mus pw. Ub, leej niam mus tuav kiag leej txiv tes los mus pw kiag rau saum txaj. Ces niag ntxhais mam li tsawv nkaus niag tw taws tib teg li niag lauj kaub poj ntsuam hle hlo, ces tib tug niag tawm hws lug. Ces ob niam txiv no kuj xav tau lawm hais tias tus vauv no nws kuj tsis yog hais tias mam nas heev los yog hais tias dhuav dhuav nqaij nas tsis xav noj, nws kuj yog lam ua kom tau nkawd tus ntxhais xwb, nws kuj noj nqaij nas tsis tau txaus. Nws dag hais tias nws dhuav nqaij nas kawg, yog twb mus pw lawm tseem sawv rov qab los noj, noj tag tsis txaus tseem cev taub hau mus yaim thiab. Thaum kawg zaj dab neeg kuj los xaus li no. Ib tsoom mloog sawv daws kuj nrog kuv mloog thaum pib nrog txog thaum xaus. Uas yog ob niam txiv no kuj muab tus tub ntsuag no coj los ua nkawd tus vauv vim yog nws mam nas heev. Qhov tseeb tiag nws kuj tsis dhuav nqaij nas li qhov xav, nws yog ib tug tub ntsuag yeej tsis muaj noj muaj hnav raws li lub siab xav, kuj ntshaw ntshaw noj ntshaw hnav thiab, tiam sis lam ua kom tau poj niam xwb. Thaum tau poj niam los txog lawm, nws kuj ho muaj lub cuab lub yig raws li nws lub siab xav los yog lub hom phiaj lawm. Tiam sis thaum kawg no niam thiab txiv kuj ho paub tau hais tias nws yog lam ua cuav li ntawd xwb. Qhov tseeb tiag nws kuj tsis dhuav nqaij nas thiab, nws kuj lam dag thiab xwb. Li ntawd, zoo siab rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws koom nrog kuv mloog zaj dab neeg uas kuv hais thawj thawj zaug no. Txawm hais tsis tau zoo los lwm zaus peb mam ho mloog rau zaj tshiab seb kuv ho hais puas tau raws li sawv daws lub siab xav na. Ua tsaug.